So odokké jarnam kílí séka tiko kangkanan ka. Pura bulukké, bulukké, bulukké. 1 bigha ko besi era gona ngolu alu guti upase. Rata senti ta. 1 bigha ko besi ai kíram da. Rata jar dung, enti nang podong ko lagi ta bona podong do nang ai pa ye ko alu guti. So, odokké jarnam kílí séka tiko kangkanan kangka nolu. Nolu siné comment bolo bikal kangka langkuka sé alu guti sé aiyéné aikan ma éné. Botor sé bimola aiyé émna mérang ngok mote, odokké nolum mote kapé ikandan nolu sin ajjoko comment bolo bikal sé kato alu guti sé. Édíko míta dagi hok kídí ké ude kabong kato. Sida katoka dekhai bidung ngo. Édíko udagji. Sida. Sídíko kosto ligela alu guti sauma émílo ketiyok sin ajjoko kosto dak, odokké aiyé mílo ngolu sin ajjoko mépodak bona, odokké botor sé bimílo aipé aipé médung. Alu guti sé aiyé odo, aipé, odo ngolu sin mépoye. Supak sídíko kangkan kayumpé jargela, kangkan kayumpé jargela, odokké ai kuma émílo ketiyok aipé luksan dak, odokké sídíko ngolu koros la idung, podo sé ogela alu guti sé aimílo aidu bomna médu bona. Sé kato. Sídíko igela aru botor sé bima mílo aru ngolukké aipé ketiyok luksan yebo, luksan yebo. Katoka nolu. Toka sé oi sém odokké jilmil oying émda, ngolukké Mising pé sém tapé tané émda. Noluk dolung kílí da okko okko émdan hém oi sém nolu appíng lubikal kangka langkuka sé oi sém. Sém ngolukké jilmil émda odokké tapé tané émda. Noluk dolung kílí da okko okko émdan comment bo appíng lubikal kanggílangka. Odokké sémpésin appíngém ludung, ngokké views ama bidung, sémpé siddíko kosto la ngo video bonai gela views ama émílo ajjoko ngo sin médír panam bidak. Odokké appíngé kabilangka, aya bilang ngok channel sém. Odokké appíngé support bila. Odokké siddíko kosto la views ama émílo ngo sin ajjoko video ngom sin molíngkuma bidak. Holeu ngo raijé légangé ngo dekhai bitíl luye ngo raijé légangé. Odokké appíng kabil lulangka, odokké ngo dekhai bitíl. Sé kato odokké sé ngoluk aluguti ruying sé sin sémpé pétu appun punna dubong. Asinang okan dakbona Brahmaputra majot sé sémpé ngolukké alugutié péto sémpé hémbulumpé iyémílo éttiko kapokangan dakji. Nolusin gílenna édíné lakonam kangkal. Nolusin gílenna kangkal kalangka. Sé kato pétu kídí sé éttiko appun punna duji tulukké bulupé. Kato. Kal kangabai kamang, Brahmaputra majot sé sémpé péto mitak. Odokké élé ngolukké iyen dídé dungkangkung, élé kato iyen dídé élé uporal dungkangkung. Olokké ngéil kayémílo éttiko pétu appun punnam sé kapodakji. Majuli émyémílo émpé appíngai kindagai bom pétu appun dokki bikkiyat dak kínggípé Majuli émyémílo. Majuli kídí sé émpé pétom kínggípé idak. I botten iyen dídokké, Majuli iyen dídokké ngéil, Brahmaputra ngéil kamílo pétu appuném éttiko kapokangan dok punbang. Ngo pai finally ngo sé Brahmaputra majot sé gílak aluguti ngolukké sé ila ajjoko ngoluk kala dung, éddíko aidune aimanem nodung. Ngo pétu kídí sém sin nolum dekhai bidung, aidune aimanem. Nolu appíng comment bo lubilangkuka. Sé katoka sé odokké bala ngolukké aluguti dé, sé odokké pétu kídí dé. Odokké sírok video sé ong abai kapé katon appíngé lubilangkuka, odokké Mising réngam írroi.